Thoubal District ki Khongjom Keithel da Leiba Southern Youth Incentive Association SYIA na sinduna leptana chatharakpa Khongjom Circle gi Manungda Leiba Meethoi Meehenlaba Maheiroising Puking Thougatpagi kunlak suba Thouram Texam da Leiba Texam Girls Upper Primary School da pangthokhre Maheiroising Puking Thougatpagi Thouram aduda SYIA gi President L Shyamo Manipur University gi College Development gi Director Dr.S.Jibankumar Manipur Lenga ki Industry Lotion gi Retired EO Ch Chandramani Retired Supervisor K.Dhananjoy A.G Manipur gi Retired Senior Auditor Ch.Iton Retired Selection Grade Librarian H.Jugindro Electricity Lotion gi Retired Storekeeper Ch.Birachandra Wireless Lotion gi Retired Inspector Ch.Angouton Settlement Lotion gi Retired Draftsman S.Luke DIPR gi Assistant Director S.Deven Retired E.O Panchayat S.Janendro amasung Meghalaya Lenga ki Retired Junior Engineer M.Tombi na chingbasingna Presidium Member sing oina saruk yakhi.Thouram aduda kosem na lauba HSSLC exam English aniga kungamari da Manipur pumbagi oina art stream da second position takhibi Sapam dagi T.G.Higher Secondary School gi Mahairoi Sapam Langlen Chanu yauna bosem gi HSLC exam English aniga kungamari da grade 1 na pass auduna mai paklakraba Mahairoi 18 punna Mahairoi kunda achamba khudol pot sing sel amadi certificate sing yenthokduna Puking Thougatkhre.Thouram adugi nunggi oiba warol piraduna SYIA gi member Langpoklakpam Samanandana haikibada bosem gi makhada recognize tauraba Khongjom Circle gi Manungda Leiriba Langathel Fundrei Samaram Sibanagar Khongjom Chingtham Sapam Texam Papal amasung Langthabal Khunongna chingba khulsingda leiriba high school singdagi Meethoi Meehenduna mai paklaklaba Maheiroising bu Puking Thougatnabagi pandamda kumza English aniga marida Southern Youth Incentive Association SYIA asi linkhatkibani kumsi chahi English aniga kunga mari asidagi bosem gi anauba grading system ama chatnarakpadagi SYIA na Maheiroising bu CGPA 9.83 dagi mathak CGPA 9.67 dagi mathak CGPA 9.50 dagi mathak amasung CGPA 9.17 dagi mathakta leibasing haina kanglup mari thokna khaidoklaga Puking Thougatpani chatliba chahi asidagi hauduna kosem na lauba HSSLC examination da Science Arts amadi Commerce stream da first dagi na 10 position faubada lakpa Maheiroising da pigadaba Academic Excellence Award haiba amasu ngasidagi piba haure haiki.Thouram gi saruk ama oina ngasigi mithunglen singna SYIA gi annual report English aniga kungamari su fongkibaga loinana chahi ama henjelaklaba Manipur da thokliba kanglup ki irang asida imalaiba kidamak laikhidraba singi thawaina ingna chikna lairunaba minute ani tumina leptuna awabasu fongdoki